her anımızda hastalık yapıcı kirleticilerin bulaşma riskiyle karşı karşıyayız. Nasıl mı? Her gün toplu taşımada, AVM'de, işte, okulda, parkta, yurtta, yemekhanede yani kalabalık ortamların içerisinde sosyal alanlarda bulunmaktayız. Dışarıdan sessiz ve sinsice bulaşan bu kirleticileri ise evimize ve sevdiklerimize taşıyoruz. Sonrasında ise soğuk algınlığı, ateş, öksürük, halsizlik gibi şikayetler için gece gündüz demeden çözüm aramaya çalışıyoruz. Bu kirleticilerden korunmak için evimizde mi saklanacağız? Tabii ki hayır. Peki ne yapmalıyız? Kendimizi ve sevdiklerimizi korumak, bağışıklık sistemimizi de güçlendirmek için MyGuard'dan destek alabiliriz. MyGuard içeriğindeki kekik, ardıç, karabaş otu, zencefil ekstreleriyle birlikte tıbbi nane yağı, C vitamini ve çinko ile formüle edilmiş çok güçlü bir doğal gıda takviyesinden oluşmaktadır. MyGuard bağışıklık sisteminizi güçlendirilmesine ve solunum yolu enfeksiyonlarından korunmanıza yardımcı olabilir. Aynı zamanda ateşli, öksürüklü, soğuk algınlığı olan gribal enfeksiyonların kolay atlatılmasına da destek verir. MyGuard'la ilgili detaylı bilgiler açıklamalarda. Sorularınız için iletişime geçebilirsiniz.